ketika ditanya Rasulullah tentang siapakah manusia yang cerdik dan mulia, Rasulullah SAW bersabda, aktsaruhum lil mauti dzikra wa ashadduhum lahu isti'dada, ulaika humul aqyas dhahabu bi syarafid dunya wa karamatil akhirah. Ujar Nabi kita, orang yang cerdik dan mulia itu dia adalah orang yang paling banyak mengingat maut, dan yang paling kuat, yang paling banyak persiapannya untuk menghadapi maut. Mereka lah orang-orang yang cerdik ngarannya. Orang nang pacang musafir itu kada mikirakan sanggup itu orang kada cerdik. Orang yang cerdik itu orang yang pasti hendak musafir memikirkan segala-galanya yang akan dijumpai di perjalanan sampai di tujuan. Makanya jar Nabi, orang cerdik mulia itu adalah orang yang persiapannya mantap menghadapi kematian. Mereka lah orang-orang yang cerdik, mereka peroleh kemuliaan dunia dan kehormatan akhirah. Isti'dad lil maut, bersiap-siap mempersiapkan kematian. Oleh para ulama disebutkan bahwa setidak-tidaknya mempersiapkan kematian itu dengan 7 macam nang mesti kita persiapkan sejak sekarang. Sejak sekarang. Yang pertama, ujar mereka, tandanya orang nang punya kesiapan menghadapi kematian itu, pertama adalah dia sudah punya wasiat. Dia sudah punya wasiat. Nah, apa isi wasiat nih? Isi wasiat itu nang apa? Nang pertama, nang perlu kita wasiatkan lawan anak buah kita, keluarga kita, nang kita tulis dalam wasiat itu, yang pertama, kalau kita ada menyimpanakan barang titipan orang, itu perlu diberitahu orang rumah nih. Terus sepeda motor itu bakal ada ampun kok, itu orang menitip nang nito kada juga tuh orang minjami. Dia perlu wasiat. Yang kedua, yang kita wasiatkan apa, kalau kita ada hutang piutang, ini perlu kita wasiatkan lawan orang rumah kita, aku ada hutang lawan si fulan sekian, ada hutang lawan si fulan sekian, ada hutang lawan si fulan sekian. Nah, ini wasiat. Itu wasiat nang wajib, nang mesti dilakukan. Wasiat nang kada mesti namun baik, seperti wasiat umpamanya, aku minta kalau aku mati supaya disembahyangkan sekurang-kurangnya 40 orang atau 100 orang selebihnya. Kalau aku mati, usahakan nang memandii aku orang-orang nang saleh, nang mengafan aku orang-orang nang saleh, nang menyembahyangkan aku orang-orang yang saleh. Nah, ini wasiat nang sunnah. Yang tadi wasiat nang wajib itu kita memadahkan itu. Nah, ini isti'dad lil maut. Persiapan mati. Yang kedua, yang perlu kita bersiap-siap itu indah sakarah, menghadapi sakaratul maut ini. Nah, ini mesti ada persiapan khusus supaya
menghadapi sakaratul maut itu kita kada gelubuk-gelubuk. Kenapa? Karena kita menghadapi sakaratul maut itu kita bertemuan lawan makhluk yang belum pernah kita lihat. Kita belum pernah melihat makhluk seperti itu. Makhluknya yang datang kepada kita, yang bakal mencabut nyawa kita. Nah, bila kita kadang mempersiapkan diri dengan persiapan-persiapan, kita melihat begitu sudah hilang ingatan segala-galanya. Melihat bentuk malaikat maut sudah bubar semua. Jadi menghadapi itu, ujar para ulama, sangat diperlukan persiapan-persiapan yang tertentu untuk itu. Nah, apa persiapannya untuk menghadapi sakaratul maut ini? Yang paling baik adalah kasratu zikri la ilaha illallah. Itu yang paling utama. Bahwa sejak sekarang sudah memperbanyak zikir la ilaha illallah. Jibril pernah datang kepada Rasulullah SAW. Ujar Jibril, wahai Rasulullah, bahwa la ilaha illallah itu merupakan unsul muslim atau mukmin indal maut. Kalimat la ilaha illallah itu merupakan kawan kita menghadapi kematian. Unsul mukmin. Yang pertama itu memperbanyak zikir la ilaha illallah. Persiapan indah sakarah itu yang pertama kasratu zikir la ilaha illallah. Sekurang-kurangnya banyak zikir itu, ada yang mengatakan kita berzikir itu dalam 24 jam itu sekurang-kurangnya setengah jam. Jadi setengah jam itu kada tahu hitungannya berapa kah? Oke, bila setengah jam itu sekurang-kurangnya. Jadi berzikir ini kita jadikan satu amalan, satu keperluan yang tiap hari digawi. La ilaha illallah, menyebut la ilaha illallah ini untuk persiapan sakaratul maut. Yang kedua, ujar mereka, menghadapi sakaratul maut itu adalah persiapannya yang menunjang lawan zikir la ilaha illallah ini birrul walidain, bakti kepada kedua orang tua. Kayak apa aja kita zikir la ilaha illallah bahkan sampai berapa puluh ribu sehari, tapi kita tergolong orang yang durhaka kepada orang tua, tetap di sakaratul maut kita kada berfungsi la ilaha illallah itu. Contohnya apa? Sahabat Rasulullah yang bernama Alqamah. Alqamah ini seorang sahabat Nabi, orang yang boleh dikatakan tiap hari bertemu Rasulullah, berguru dengan Rasulullah, sembahyang berjamaah dengan Rasulullah, berperang beserta Rasulullah. Ini Alqamah. Begitu hendak mati, kada kau mengucap la ilaha illallah. Padahal orang yang ahli la ilaha illallah. Dicek kenapa kada bisa mengucap la ilaha illallah? Ternyata menyakiti hati ibunya. Dia lebih mementingkan istrinya daripada ibunya. Dia lebih mengutamakan bininya daripada mamanya. Nah ini. Jadi kayak apapun amalan kita menghadapi sakaratul maut, kalau kada ditunjang dengan birrul walidain itu kada kawan. Mesti bakti kepada kedua orang tua. Amal orang tuanya sudah mati bang, kadang menghalangi kebaktian. Tiap malam membacakan Fatihah kepada orang tua, tiap minggu ziarah ke kubur orang tua, tiap Jumat minta ziarah ke orang tua, itu tanda kebaktian. Itu tanda orang yang bakti. Walaupun dalam waktu hidupnya ia kada sempat berbakti kepada kedua orang tuanya. Begitu orang tuanya mati, tiap Jumat ia ziarah, itu dicatat sebagai orang yang bakti kepada orang tuanya. Itu amun yang sudah mati. Nah, persiapan sakaratul maut ini, la ilaha illallah diperbanyak dan birrul walidain.
Kemudian yang pasti kita lalui indah soal. Kita mempersiapkan diri sewaktu ditanya oleh si munkar dan nakir. Ini pasti kita lalui. Munkar nakir ini. Dan ini kada kawa dihafal. Andai kita hafal dalam dunia nih, hafal benar marrabuka Allahu Rabbi, hafal bujur. Masuk ke dalam kubur kita, datang munkar nakir, hilang sudah hafalan itu, dapatnya munkar nakir. Nah, jadi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita disuruh mempersiapkan diri menghadapi bagaimana kerasnya, bagaimana tegasnya pertanyaan munkar nakir itu supaya kita selamat, bisa lulus. Ujar Nabi kita, man qara'a suratal mulk kulla laila lam yadurruhul fattan. Orang yang tiap malam membaca surah Tabarakal Mulk, tiap malam itu kada berpengaruh lagi munkar nakir itu. Dapatnya surah Tabarak, munkar nakir itu lintuk kada hawa lagi. Lam yadurruhul fattan. Surah Tabarak tiap malam. Jadi ngaran malam tuh mulai maghrib sampai subuh. Amun nang waktu nang paling baik imbah maghrib. Itu paling baik. Digabung lawan alif lam tanzil sajadah. Nah, digabung dua. Karena ujar Nabi kita dalam suatu hadis, orang yang sesudah maghrib itu membaca surah Tabarak lawan alif lam tanzil sajadah, itu pahalanya sama dengan Lailatul Qadar. Mbah maghrib tapinya digabung lawan alif lam tanzil sajadah. Nah, itu persiapan waktu menghadapi munkar nakir. Nang keempat, nang kita disuruh Nabi bersiap-siap untuk menghadapi kematian ini adalah al-muqsu fil qabar. Kita berdiam lawas di dalam kubur. Lawas dalam kubur sampai kena hari dibangkit kita. Nah, apa dalam kubur kita gawe? Sembahyang kada kawa lagi, beribadah kada kawa lagi. Nah, apa di kubur? Ini perlu kiriman-kiriman nang dalam dunia ini. Ini perlu kiriman-kiriman nang dalam dunia. Ujar Nabi, idza mata ibnu Adam in kata amalu illa min thalas, sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalih yad'u lahu. Bila mati manusia putus sudah amal kecuali tiga. Pertama, amal sedekah jariyah. Nah, ada sedekah jariyah. Ada beisi membangun nang apakah sebuah buah nang mana ada beisi kekayaan. Nah, ada beisi atau menukarakan tanah kah diwakapakan nang pacang digunakan orang terus menerus. Jadi walaupun kita dalam kubur berapa ratus tahun, tetap ada setiap saat kirimannya nih. Ini sedekah jariyah nang mengalir. Yang kedua, ilmu nang diamalkan orang. Nah, kita menyampaikan satu ilmu, kemudian ilmu terus menerus diamalkan orang. Macam Imam Syafi'i contohnya. Nah, itu tiap sampai hari kiamat Imam Syafi'i terus dapat kiriman karena amaliyah daripada pengikut mazhab Syafi'i. Yang ketiga, waladin salih yad'ulah, anak nang salih nang mendoakan baginya. Anak saleh ini satu mata aja juga paling-paling berumur 70 tahun habis. Nah, itu persiapan mukus bertahan berdiam di dalam kubur sampai hari kiamat. Ya, mesti ada antara tiga itu yang kita persiapkan. Nang apa? Empat bewakaf kah ada? Atau biasa anak nang saleh kah? Atau ada ilmu yang kita ajarkan yang dimanfaatkan oleh orang. Nang kelima, nang mesti kita hadapi al-ba'tsu wal hasyar. Dalam kubur kita sampai waktunya dibangkit dan dihalau. Dibangkit dan dihalau.
Ujar Nabi kita dalam hadis mengatakan yuhsyarun nas yaumal qiyamah ajwa'a ma kanu wa azma'a ma kanu wa a'ra ma kanu qattu wa ansaba ma kanu. Ajwa'a ma kanu qattu wa azma'a ma kanu qattu wa a'ra ma kanu qattu wa ansaba ma kanu. Kita dibangkit dari kubur itu dalam keadaan lapar nang luar biasa, nang kada pernah kita rasakan laparnya seperti itu. Kita dibangkit dari kubur dalam keadaan haus, nang bersangatan haus, nang kada pernah kita sehaus itu. Nang ketiga, kita dibangkit dari kubur dalam keadaan tidak ada sehelai jua pun pakaian nang ada di badan kita. Nang keempat, kita dibangkit dari kubur dalam keadaan susah payah. Lalu ujar Nabi apa? Faman at'ama lillah fid dunya at'amahullah wa man saqa lillah saqahullah wa man kasa lillah kasahullah. Barang siapa yang di dalam dunia orang ini suka memberi makan kepada orang lain, suka memberi makan, maka pada hari itu dia akan dapat makanan dari Allah. Barang siapa dia suka dalam dunia memberikan minuman kepada orang, maka pada hari itu dia dapat minuman dari Allah. Barang siapa dalam dunia dia suka memberikan pakaian kepada orang, pada hari itu dia akan dapat pakaian dari Allah. Nah, jadi persiapan untuk menghadapi yaumil ba'as wal mahsyar itu dalam dunia ini adalah suka memberi makan, memberi minum, memberi pakaian. Arti sukan itu sebulan sekali itu ada suka ngarannya. Sebulan sekali memberi makannya orang itu ada suka. Arti memberi makan orang kada perlu banyak 100 orangnya, kada perlu, sesuai dengan kemampuan yang ada pada kita. Macam Nabi Ibrahim, beliau kada mau makan kecuali ada orang nang sidin beri makan tiap hari. Kita memberi makan kepada orang seminggu sekali, termasuk suka memberi makan kepada orang. Jadi kada ada jalan lain lagi untuk menyelamatkan kita pada hari mahsyar itu selain daripada mudah dalam dunia ini suka memberi makan orang, suka memberi minum orang, suka memberi pakaian kepada orang. Nanang keenam, sesudah itu kita indal hisab wal mizan. Ini perlu persiapan. Kita menghadapi perhitungan amal. Sesudah amal kita dihitung, ditimbang. Kayak apa caranya kita menyiapkan diri supaya pada hari perhitungan itu kita mendapatkan kemudahan? Yang pertama adalah muhasabatun nafsi fid dunia. Dalam dunia kita sudah menghitung diri kita. Dalam dunia sudah kita menghitung. Bisukan kita hitung nang malam tadi nang apa ada dosa, minta ampun. Nang apa ada tagawi nang baik, bersyukur. Kena kamarian kita hitung pulang nang digawi seharian tadi, nang mana nang kada baiknya minta ampun, nang baiknya bersyukur. Tiap hari macam itu kita hitung. Di akhirat kaina mudah hitungan. Muhasabatun nafsi fid dunya. Dan lagi ujar Nabi kita mengatakan wa inna talibal ilm wal mar'atal muti ahli zawjiha wal waladal bar bi walidayh yadkhuluna al jannah bi ghairi hisab. Orang-orang yang mati dalam keadaan menuntut ilmu, dalam keadaan ini menuntut ilmu mati, atau dia mati parahatan dia bakti kepada suaminya, perempuan yang bakti kepada suaminya, anak yang bakti kepada orang tuanya, mereka itu masuk surga bighairi hisab, tanpa ada hisab lagi. Nah, cuma ukuran bakti ini nang kita kada tahu. Jangan nak merasa membaktinya sudah lawan kuitan lawan laki. Karena ukuran bakti ini
ukuran bakti itu sulit dilakukan. Makanya ganjarannya masuk surga bighairi hisab. Jadi persiapan kita isti'adat lil maut, menghadapi kematian kita waktu dihisab dan ditimbang kena amal kita itu, persiapannya adalah kada lain daripada muhasabah, menghitung amal dalam dunia dulu, hitung seorang. Tuhan menghitung di situ kena apa? Teliti. Yang ketujuh, yang terakhir, ini finalnya, indas sirat, di siratal mustaqim. Ini proses akhir. Untung celakanya kita ditentukan di sini, indas sirat. Jakanya kita ni semuaan kita kawa menggawi nang diwajibkan Allah. Kita kawa semuaan menjauhi apa yang dilarang Allah. Sempurna. Itu sudah cukup sebenarnya persiapan kita untuk mati. Andai kata kita ni kawa semuaan menggawi nang diwajibkan oleh Allah. Nang sunat ayuh kata digawi nang wajib semuaan biris. Sempurna diterima Allah. Dan kita kau menjauhi hal-hal yang diharamkannya, nang makruh ayuh digawi nang haram kita kawa, sudah selamat sebenarnya. Cuma kita nang wajib kadang-kadang kita kada sempurna, nang haram kadang-kadang kita mau tagawi, lalu dituntut kita untuk mencari jalan-jalan lain untuk menyelamatkan kita menghadapi beberapa perkara-perkara nang kematian ini. Terakhir indas sirat. Ujar Nabi kita mengatakan, man yakunil masjid baitah daminallahu lahu birrauh warrahmah wal jawaz ala sirat. Orang yang masjid merupakan rumahnya, Allah menjamin dia lulus di siratal mustaqim. Orang yang menjadikan masjid itu sebagai rumahnya, Allah jamin dia lulus di siratal mustaqim. Artinya apa? Orang ini mulazamah salat berjamaah di masjid. Kayak rumahnya masjidnya, bilang di masjid saja. Subuh ada di masjid, zuhur ada di masjid, asar ada di masjid, maghrib ada di masjid. Nah, jadi masjid itu macam rumahnya. Nah, orang nang macam ini Allah jamin lulus. Yang kedua, persiapan di situ indas sirat tadi, asbatukum 'ala sirat asyaddukum hubban li ahli baiti wa li ashabi. Ujar Nabi kita, orang yang paling tetap kakinya di siratal mustaqim, artinya kada pina beguyang-guyang, nah lurus jalannya. Ada orang ini berjalan nah jujur ring kan di siratal mustaqim, ini kada asbatukum, dia tetap tegak berikit di siratal mustaqim itu. Asyaddukum hubban li ahli baitihi wa li ashabi, orang yang sangat cinta di antara kalian dengan keluargaku dan sahabatku, ya Nabi kita. Orang yang sangat cinta kepada keluarga Nabi, kepada sahabat Nabi, itu orang nang di siratal mustaqim kada akan tergelincir. Kokoh pisit nahapnya berjalan di siratal mustaqim itu. Karena dia dalam dunia ini sangat cinta kepada keluarga Nabi dan cinta kepada para sahabat Nabi.